Thaum tsis muaj koj nrog kuv, lub siab mob ncug, lub plawv yuav nres. Xav nrog ua ke ib zaug dua ntxiv, tiam no puas ntsib koj dua lawm mog. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov hmov thiab tshua, cov niam cov txiv, cov tub ntxhais hluas sawv daws. Hnub no kuv yuav los qhia me ntsis los yog kuv yuav los teb me ntsis lus nruab noog rau cov phooj ywg uas nej sau ntawv tuaj nug kuv hais tias txoj kev yus yuav mus xaiv txij xaiv nkawm, yus xav kom tau yus tus txij tus nkawm nws thiab yus txoj koob txoj hmoov sib haum es yus yuav saib nws sab tes zoo li cas los yog yus yuav mus xaiv tus nws muaj kab tes zoo li cas, thiab yus sab tes ne yus qhov yuav coj mus piv li cas rau nws sab es yus ua ntsia qhov twg thiaj paub hais tias yus thiab nws txoj koob txoj hmoov sib haum los nyob ua ke lub neej tom ntej muaj txoj kev vam meej nto moo lauj. Yog li no ib tsoom phooj ywg tsoom saib thiab cov ntseeg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib me ntsis. Ua ntej tshaj plaws, koj ib tug hlub los yog ib tug hluas nkauj qhov twg los xij, yog tias thaum koj tsis tau sib swm lawv, lawv tsis tau swm koj, koj ntsib ib vuag yam kab ntsib ib vuag yam kev, dhau ntawm txoj kev sib hais lus, kev sib saib sib zeem, ua rau yus sib nyiam nyob rau lub cev sab nraud, thiab sib raug zoo ntawm yus lub ntsiab muag lawm haj tseem muaj nyob rau hauv lub siab lub ntsws yuav tau soj ntsuam kom meej kom tseeb thiab dhau ntawd lawm tseem yuav tau saib txoj koob txoj hmoov hais tias tus tib neeg ntawd thiab yus los ua neej ne, los yog sib sau los ua neej, puas yuav ua neej vam meej, tub ki loj hlob, puas txim txiaj, puas muaj nyiaj, lub neej nram qab nram ntsis yus puas yuav sib hlub mus kom kawg. Yog li no, tus tib neeg uas koj ntsib tshiab tshiab ntawd tej zaum nws yuav tsis kam nws sab tes rau koj saib. Tab sis coob leej coob tus yog thaum sib tham sib swm lawm ces kuj tsis yog qhov teeb meem nyuaj, koj thov saib los tej zaum yuav tau. Ntawm kuv tus kheej kiag los kuv twb tau ntsib coob leej coob tus los lawm. Yog thaum koj tsis tau paub lawv, lawv tsis tau swm koj, tej zaum lawv sab tes lawv yuav tsis kam muab rau koj saib txog lawv cov kab tes. Yog li no ntawm no kuv yuav qhia me ntsis koj saib ib muag ntawm lawv sab xib tes hais tias, los yog thaum koj ntsib ib tug txiv neej los yog ib tug poj niam, koj xav hais tias koj ntsia nws ib muag zoo li nws raug koj siab, hais lo lus los ntxim plawv thiab. Yog li no koj yuav ntsia txoj koob txoj hmoov, saib txoj koob txoj hmoov ntawm nws sab xib tes li cas. Koj yuav tsum tau ntsia ib vuag rau nws sab tes. Leej neeg txoj koob txoj hmoov zoo, nws sab tes, sab xib tes yuav tsum puv puv zoo ib yam li sab kuv muab rau nej saib no. Leej neeg sab tes zoo li sab no, txawm tsis yog 100 los 99% nws lub neej zoo, nws yeej tau zoo niam zoo txiv los yog nws yeej tau zoo neej ua. Lub neej tom ntej los nws lub neej yeej tsis txom nyem. Koj saib cov yam tes no nws puv puv, cov xib tes los nws puv puv zoo zoo nkauj, zoo nkaus li daim teb los yog daim av ua noj ua haus. Daim av no yeej ib daim av zoo xyoob ntoo, yog hais tias coj tuaj cog rau no yeej loj hlob mos nyoos. Qhov no qhia tau rau peb tsoom phooj ywg hais tias, yog koj ntsia ib vuag leej neeg sab tes zoo li no ces nws yeej yuav tsum zoo, txoj koob txoj hmoov zoo xwb. Ho qhov yus yuav muab yus sab coj mus piv rau luag sab, qhov ntawd nws kuj tsis tseem ceeb npaum li cas. Yus hmoov phem yus yuav tsum mus nrhiav tus hmoov zoo, es nws hmoov txhawb yus hmoov. Yus hmoov zoo, nws tus nws hmoov phem los yus hmoov txhawb nws hmoov ces lub neej tom ntej thiaj li yuav vam meej, ib qho txhawb ib qho, ib qho pab ib qho, lub neej thiaj yuav vam meej nto moo lauj. Ntawm no yog sab xib tes, ho yog yus ntsia sab qaum tes ne ho yuav zoo li cas? Ntawm no kuv coj peb sawv daws los mus saib me ntsis. Tab sis ua ntej no kuv coj peb mus saib ib sab hais tias cov leej tib neeg uas lub neej tsis tshua raws siab xav yus sab tes zoo li cas. Yus sab tes los yog leej neeg, leej twg sab tes qhuav qhuav los yog nyias ntsais zoo li no, ces txhais tau hais tias lub neej nyob txawm hais tias yuav muaj los yeej yuav yog siv zog khwv kawg nkaus, los yog yeej sab kawg nkaus. thiab feem ntau lub neej tsis tshua rawm siab xav, ua lub neej txawm muaj txoj kev sib hlub los tej zaum hais txog kev noj kev haus nws yeej tsis tshua zoo npaum twg. Ntawm no kuv coj peb los mus saib nyob rau sab qaum tes hais tias yus yuav saib sab qaum tes zoo li cas thiaj yuav yog tus neeg koob hmoov zoo. Tus tib neeg muaj txoj koob txoj hmoov zoo nws sab qaum tes yuav tsum zoo li no. Sab qaum tes no los nws yuav tsum puv npho cov ntiv tes, nej saib cov ntiv tes nram hauv paus no nws loj loj tab sis nws me me yiag yiag ua pem lawm. Cov tib neeg nws muaj nws sab tes zoo li no, 99% los yog 100% los yeej hais tau hais tias nws txoj koob txoj hmoov zoo. Nws yeej ua lub neej xyom huj xyom sim, ua lub neej khwv me los tau ntau, tsis khwv npaum cas los yeej tau noj tau haus. Qhov no thiaj yog ib qho uas qhia tau rau yus thaum yus ntsia ib vuag. Leej neeg txoj koob txoj hmoov nyob rau ntawm yus sab tes los yog qhia tau rau ntawm yus sab xib tes yeej muaj tiag. Yus sab xib tes zoo li kuv twb tham tau los ntau daim video lawm hais tias zoo tawm nkaus li daim phiaj qhia kev. Tsis ntseeg los yeej yuav tau ntseeg, luag niaj hnub hais tias zog loj tsis npaum hmoov loj. Yus txoj koob txoj hmoov zoo lawm yus ua me los tau ntau, qhov yog yus txoj koob txoj hmoov tsis zoo, yuav tsum khwv ntau thiaj tau me, yog yus tsis khwv ces tsis tau noj. Coob leej coob tus hais tias tsis ntseeg tsis muaj tseeb, yus rau siab ntso ces tau noj xwb. Yog koj xav li ntawd, kuv xav hais tias tej zaum ntshe koj tseem yuav tau tshawb fawb mus ntxiv. Coob leej coob tus lawv kuj ntseeg li ntawd, tab sis ua neej nyob luag niaj hnub hais tias tub pluag tau tsiaj tuag, tub tshaib tau qhav nchuav, tej lus no kuj yog ib lo lus tseem ceeb nyob rau hauv leej neeg lub neej. Yus txoj koob txoj hmoov zoo, yus khwv txoj twg los tau. Yam nkaus li txoj kev lag kev luav, luag mus tsis ntsib tab sis ua cas yus ho mus ntsib. Yog li no, hnub no kuv thiaj muab coj los tham rau peb tsoom phooj ywg hais tias dhau ntawm cov kab tes lawm yuav tsum tau saib xib tes qaum tes ua ib ke. Leej tib neeg tej zaum yus txoj kab tes los yog yus cov kab tes nyob rau hauv yus sab xib tes zoo zoo lawm, tab sis zoo li cas yus ua dab tsi los pheej tsis tau raws li siab xav, los yog pheej tau tsis tas li, pheej tau ib nrab ib feem xwb. Qhov ntawd nws kuj muaj feem nyob rau ntawm yus sab xib tes los yog yus sab tes ntsia ib vuag li kuv hais ntawd, yuav tsum yog sab tes puv puv thiab sab tes nws zoo zoo nkauj zoo ib yam li qhov kuv muab rau nej saib no, thiaj yuav yog ib qho qhia tau rau yus hais tias txoj kev khwv noj khwv haus ntawm yus tau 100%. Tej zaum yus sab tes zoo zoo nkauj tab sis yus cov kab tes tsis zoo, nws kuj yog ib nrab ib txhais ntawm yus txoj kev khwv noj khwv haus hais tias txawm hais tias koj cov kab tes tsis zoo los koj sab xib tes los yog koj cov ntiv tes zoo lawm ces koj txoj kev khwv noj khwv haus yuav zoo ib nrab rau koj. Ho yog koj sab xib tes tsis zoo tab sis koj cov kab tes zoo zoo lawm nws kuj yuav zoo ib nrab ib txhais rau koj xwb. Ho yog kom zoo tag nrho ces sab tes xib tes los zoo, qaum tes los zoo, cov kab tes nyob rau hauv yus sab xib tes hauv no los zoo. Qhov no kuj yog ib qho uas nrhiav nyuaj kawg nkaus, tsawg leej neeg thiaj yuav muaj zoo li kuv hais no. Es yog li no hnub no kuv thiaj muab tham me ntsis li no rau peb tsoom phooj ywg Hmoob thiab tshua sawv daws tau paub tau kawm coj mus. Leej twg ho tsis ntseeg los kuj tsis ua cas, ho leej twg ho nyiam ntseeg nyiam kawm los kuj coj mus ib txoj kev kawm rau yus txoj kev xaiv txij xaiv nkawm mus rau lub neej lawm yav tom ntej no. Ua tsaug ntau.